Albaníu mættu víkingar albanska liðinu Egnatia. Fyrir leikinn leiddu þeir albönsku 1-0 í einvíinu og þurftu víkingar því á sigri að halda. Þeir byrjuðu leikinn af krafti og komust yfir eftir tæplega hálftíma leik þegar Gísli Gottskálk Þórðarson skoraði skrautlegt mark. Aron Elís Þrándarson kom víkingum svo í 2-0 í upphafi seinni hálfleiks og staða víkingorðin vænleg. Gátu til að jafna leikinn en víkingar héldu út, unnu 2-0 og eru komnir í næstu umferð keppninar.